Tayue lomba hafai doa manoe junub. Na ureuëng nyang manoe junub ka tuwoe. Ka tuwoe cara lagée awai sumik nyoe kamoe. Satu. Bék meuefek dah. Ha, le ureuëng ka tuwoe cara manoe junub. Ha, na ureuëng teugeumanoe junub sayang teuh geuh. Ka geucok ié, ka geumat, ka geudong bak mon, ka sikhan uroe, sikhan malam. Teugeumat lé ka tuwoe geuh, Allah. Allah. Allahu Akbar ka tuwoe ku. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Cuco ka limong boh, Allahumma laka sumtu, doa manoe junub. Ya. Ukeue tapeugét lomba-lomba meunan. Ya, lomba baca Quran lagée tanyoe, bila peureulée lomba hafiz Quran. Ya, taeu gob di Jawa, uroe nyoe talo that geutanyoe ngon ureuëng-ureuëng di Jawa. Aci neukalon bak TV, neukalon bak HP, tapeuleumah. Igob di Jawa uroe nyoe ihafai Quran kon lé dari keue keudeh u likot, dari likot ibalek keunoe u keue ngon. Na nyang model, lagée model-model Hadi Hidayat, keunan bak TV neukalon. Ha, Hadi Hidayat, mupeue lumbôi, mupeue baréh, mupeue titék, siblah rawi, duek nyan ban jeuet ihafai Quran. Maka teupeugah bak tanyoe Aceh, tanyoe Aceh gadôh ngon Serambi Mekah, nanggroe aulia, nanggroe Serambi Mekah, nanggroe mulia, nanggroe mulia ureuëng paléh ju. Nya meunan, ukeue tapeugét lagée nyan. Nya, beuna lomba. Nyoe ukeue tapeugét lomba-lomba kitab tu. Nya, gurée-gurée tanyoe tapeudok keu juri. Lomba hafai, apa, Mataimah. Ya, kan? Bait siribée, ya, Alfiah. Ya, lomba enteuk kheun Mahli, mukadimah Mahli. Taeu teuk sasaran ka. Ya, bila peureulée enteuk bapak camat nyang geupeugét hadiah, enteuk ukeue tapeugét hadiah nyan. Ya, meunyoe nyang jeuet hafai Quran, bék lé piala tajok bak camat. Honda tajok saboh. Jok Honda Nmax saboh. Mam si takheun Nmax 30 juta saboh, jeuet 30 juta pane meuhai dah nyan. Hana meuhai bak camat. Idroeneuh tinggai neupeugét bak-bak geuchik-geuchik mantong sijuta tepat. 30 droe geuchik, 30 juta. Idroeneuh nan tagai, pai ngon awak nyan. Hai nyoe contoh. Bukai lé. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di samping malam nyoe tapeugét MTQ, malam nyoe geutanyoe juga tasambot, taperingati Maulid Nabi. Uta hikmah tapeurayeuk Maulid Nabi, ci neukalon nyoe peurayeuk Maulid Nabi. Jadi, cara geutanyoe tapeurayeuk Maulid Nabi nyoe untuk tabuktikan bahwa cinta geutanyoe cinta kepada Nabi. Jadi, Allah Taala geukalon geutanyoe bak lhée macam, bak lhée macam. Aci neudeungoe. Tanyoe taseumbahyang. Dalam seumbahyang tanyoe na lhée boh bak rukon 13 taklok keupada lhée macam. Rukon 13 taklok keupada lhée macam. Nyang peurtama, qalbi. Nyang keudua, qauli. Nyang keulhée, fi'li. Qalbi, hati. Qauli, babah, baca. Nyang keulhée, yaitu fi'li, pekerjaan. Buet, rukuk, iktidal, sujud. Meunyoe meunan lhée macam nyan. Meusi paih that bak niet teuh até paih. Hana paih bacaan, ék geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Ha. Bék tapike niet ka khusyuk that-that, Fatihah jeuet dah hana roh, kon. Sidroe ureuëng Fatihah cukôp gét roh, niet hana paih, geutueng lé Allah. Ha. Sidroe ureuëng niet geucukôp paih bacaan, cukôp paih bak peubuet, rukuk dan sebagainya, jeuet keu bateue seumayang, fi'li geuh nyan, han geutueng jih seumayang. Meunyoe meunan lhée macam peunilaian Allah bak tanyoe. Até beugét, babah beubeutôi, buet beubeutôi. Ya, meunan. Jadi bék na bahasa lagée ureuëng lawét nyoe meunoe kan? Ha kan? Nyan bak taeu teungku babah, ai, uma kok parah babah, tapi até kok gét teungku. Tantang ka gét that ureuëng nyan. Itu bak tapeugah bunoe babah jih han teungku babah ipram prum ju até gleh. Meunyoe gleh até hana gét babah bak Tuhan hana gét. Sidroe ureuëng babah geucukôp gét meusaneut keudeh, teuh babah geucukôp gét ju hab sopan santun that, até hana gét. Han geutueng jih lé Allah. Até gét, babah gét, buet hana gét. Sidroe ureuëng geubeudôh geujak ceumeucue, geumeukat sabu-sabu, teungku, buet meukat sabu-sabu, geucok péng geubantu meuseujid. Gét pahan. Nyan, peugah nyan teungku, dari meukat sabu-sabu, teungku, meuseujid saboh sidroe ipeugét. Hana gét cit bak Tuhan. Meunyoe meunan beugét até, beugét babah, beugét buet. Ya, meunan bak nyan. Nyang keujeuet kadang-kadang salah bak cara taboh tamsilan keunan. Tanyoe terjebak dengan bahasa ureuëng. Sidroe ureuëng teuboh contoh meunoe, boh contoh. Sidroe pemimpin Islam. Sidroe pemimpin Islam, ureuëng Islam, meusti kan lakée meuáh, contoh bupati atau gubernur Islam, ureuëng Islam. Tapi gobnyan hana geupike keu masyarakat. Gobnyan geupajoh korupsi teungku. Alheuh nyan gobnyan geupajoh péng aneuk yatim dan sebagainya. Gobnyan ureuëng Islam. Sidroe teuk na pemimpin kafé. Jih kafé, gubernur meusti. Jih kafé, tapi cukup gét teungku, ibantu ureuëng Islam, ibantu. Nyan geuboh perbandingan, nyan soe gét? Soe gét, kafé ngon ureuëng Islam? Meutajaweueb di tanyoe, dak tuléh roh tajaweueb kan, gét kafé lagée-lagée nyan. Nyoe lagée nyan buet gét kafé, gét kafé dah kheun. Padahai Tuhan cit paleng beungéh keu kafé. Maka dalam ayat Al-Quran bak ujong-ujong kafirun, kafirun, kafé, kafé, Allah beungéh keu kafé. Takheun keu kafé, kafé, teungku, keu ureuëng kafé, takheun kafé meureumpok pahala. Nyang keujeuet bék kheun-kheun non Islam, keunan ureuëng lam bahasa laén. Nyan soe jih? Non muslim. Bék kheun-kheun non muslim, jih kafé ju kheun, meureumpok pahala bak kheun kafé. Hana patéh neutanyong bak abi pat nyoe, nyan surah tu di blang bladeh lagée nyan. Kheun kafé keu kafé meureumpok pahala, meunan, tapi beu keu kafé. Tapi meunyoe kon kafé, tapi kafé gob, ya, sidroe ureuëng takheun kah kafé, jih kon kafé, nyan dua droe ureuëng nyan salah sidroe kafé lam kawan. Meunyoe kon ureuëng nyang takheun nyan ka keu ureuëng kheun. Hanjeuet kheun-kheun kafé keu gob, keu soe? Keu ureuëng Islam. Meunyoe keu kafé, cit sunat kheun kafé. Meunyoe meunan teungku nyan, meunan bék salah-salah cara terjebak geutanyoe. Ka, nyoe lôn bandeng bak droeneuh lom. Ka, meusi ban dua droe kafé brok akai. Kafé tukang pajoh korupsi. Sidroe teuk ureuëng Islam pih lagée nyan, pajoh korupsi brok akai. Nyan soe gét? Soe gét? Gét ureuëng Islam? Ban dua hana gét. I kafé pih meunyoe pajoh korupsi, tatanyong bak agama kafé hana gét cit, i tanyoe leubeh-leubeh ureuëng Islam. Ya, bak boh contoh nyang beugét-gét. Saban lagée ureuëng boh contoh na, bui Medan ngon bui Jangka, soe gét? Gét bui Jangka. Geuseuôt lé ureuëng, nyoe adak bui droe teuh bui Aceh teungku. Adak bui Aceh hareuem cit, ai leumpap. Nyang nama jih hana gét, teutap hana gét. Meunyoe nyang gét, payah taakui gét. Ka, nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah. Muammar, na tom neudeungoe Muammar nyang bak kaset nyang tukang beuet-beuet? Nyang model beuet meunoe ku kan? Hantom tadeungoe tanyoe kan? Wal mu'tafikata ahwa. Wasy. Kan hantom tadeungoe kan? Wadduha. Wadduha, wadduha. Jih kara ahli karaah tujoh. Nyan bék tatiru tanyoe meunyoe hanjeuet teuh. Bék tanyoe nyang jeuet wadduha takan tadong dalam seumayang, Allahu Akbar, teutruh wadduha, bismillahirrahmanirrahim, wadduha, wallaili idza saja. Geutôi lé ureuëng likot, nyang ikeue ka meuruwée. Hantai deungoe. Meusi Muammar nyan ijak keunoe gampông nyoe, ijak bak gampông tanyoe nyoe, idong imum Muammar nyan, Allahu Akbar. Nyang Muammar kan ahli karaah tujoh kan? Meusi jih dong imum, taikot peue bék? Tak le geupoto ka. Hai, Muammar dong imum, taseutôt peue bék? Jih ahli karaah tujoh, taseutôt peue bék? Beutôi dumpu teungku, jih cukup ahli Quran. Taseutôt peue bék? Seutôt. Muammar nyan ureuëng peue? Awak Jawa. Tapi karena beutôi jih idong imum dumpeue seb syarat taseutôt. Idong lom sidroe teuk ikeunan nyan, nyang Batak dari Medan nyang keunan, nyang bak kaset nyang beuet-beuet nyan soe droeneuh? Meusti idong jih, keunan nyang carông Quran nyang sabe peudeh-peudeh bak kasét. Idong jih keu imum, dumpu roh mandum jih Islam. Taseutôt peubék. Seutôt, walaupun jih Batak. Beudôh ureuëng Cina sidroe, teungku, jih Cina, tapi cukup carông Quran, jih malém Islam lom. Idong jih keu imum, taseutôt peubék. Seutôt. Beudôh ureuëng geutanyoe, ureuëng Balai Kiro. Gobnyan 15 thon di Samalanga. Kan geubeuet, geumeukat adée ka na. Meugeudang teuh gobnyan keu imum, kan? Bak geuteukeubi phon kon, ya Allahu Ta'ala. Taseutôt peubék. Awak droe teuh. Awak Balai Kiro. Adak beubalai kiro that beu Samalanga 15 thon, meunyoe Allahu Ta'ala teukeubi hana seutôt. Meunyoe meunan, meunyoe beutôi adak beu Cina pih taseutôt. Maka nyan prinsip geutanyoe. Jadi taseutôt nyang beutôi, ya. Adak meu-ureuëng gampông droe, tapi meunyoe hana beutôi bék taseutôt. Nan deungoe? Na meuhi beungéh nyoe lôn peugah? Ka ho ka trok cerita, tapuwoe bak sot. Jadi cinta geutanyoe Allah geukalon nyoe. Cinta geutanyoe kepada Nabi bék hanya lagée lôn peugah bunoe, nyang pertama bunoe kalbi, até, lam até cinta keu Nabi. Bak babah hana cinta. Bak babah cinta, até hana cinta. Babah cinta, até cinta, tapi bak buet hana cinta keu Nabi. Meunyoe meunan ban lhée macam beuna. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keu Nabi, Teungku, ya, peue nyang dibutuhkan. Ikheun lé ureuëng nyang kheun. Peue ikheun, meunoe ikheun. Meuhai nan tuah ikheun, neudeungoe lôn kheun. Asli hati tarasa. Nyang ka abéh, ha? Tanyoe bandum saudara. Tasambot uroe lahé, panghulée nyang mulia di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Meunyoe meunan cinta geutanyoe kepada Nabi dibutuhkan bak babah beuna meuseulaweuet, lam até beucinta keu Nabi. Bak buet tabuktikan. Ya, tameukhanduri mulod, tapeubuet lagée geuyue lé Nabi. Nyang leubeh mantap lom cinta geutanyoe keupada Nabi, tabeudôh tajak bak na, nyan nyang peunteng lôn keumeung peugah malam nyoe. Tabeudôh tajak bak Nabi, Nabi teungoh geumeuhôi geutanyoe. Pat Nabi? Na di peubuet Madiun droeneuh. Bukan Nabi baru lom ya. Nabi di Madinah. Maka meutuléh bak hadis, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyan man zarani, jak saweue lôn, jiziarah lôn, ba'da mauti, seuteulah wafatku, Nabi ka wafeuet. Yoh gohlom wafeuet Nabi ka geupeugah nyan bak geutanyoe. Soe mantong meunyoe kajak saweue lôn watée lheueh wafeuet lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée saweue lôn yoh udeb lôn. Tajak bak Nabi, Nabi ka meuninggai, tapi saban ngon tasaweue Nabi yoh mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong meunyoe kasaweue lôn watée lheueh wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb bagi lôn, Nabi geupeuwajéb droe geuh, syafaat lôn, lôn bi keu jih. Peue ta syafaat? Peurtolongan bak uroe kiamat. Uroe nyoe Teungku beuawai tapeu-utang Nabi. Kiban cara tapeu-utang Nabi, tajak ilée bak Nabi. Singoh di akhirat tinggai tadong, tapreh jak seutôt Nabi. Lam padang mahsyar kon mangat bak taseutôt Nabi Teungku, meuploh juta thon payah tajak. Meuri meujuta, meutriliun hana tatuoh peugah ureuëng tajak seutôt Nabi. Hukôm payah meurumpok. Nyang malam nyoe gadôh aneuk neuh, ci neujak seutôt lam kawan nyoe. Nyang droeneuh ureuëng inong ci jak seutôt lakoe neuh nyang ka hana meuho. Meusikhan malam keucuali na HP tatelepon, ya. Meunyoe hana HP Teungku peue taseutôt nyang duek noe ureuëng, ya. Na nyang sampoe woe teuk bak geuwoe, geuwoe, geuwoe ka gadôh lakoe. Di lakoe ka hana meuho peurumoh, na nyang sira geuwoe geumat ju jaroe sab geubahu ju trok, rupanya ka peurumoh gob meupuwoe. Meuduek noe ureuëng payah taseutôt ku, apalagi lam padang, ya, meunan. Teuma meunyoe uroe nyoe geutanyoe ka tajak bak Nabi, tajak seutôt Nabi, di akhirat tadang-dang keudroe tasingoh lam padang mahsyar. Itanyong lé gob, "Hana jak lé?" "Jak bak Nabi Muhammad." Itanyong lé ureuëng laén, "Droeneuh hana neujak?" "Ilôn hana kujak." "Pakon?" "Ka lheueh kujak awai yoh udeb uroe jih. Yoh udeb lôn ka lheueh kujak seutôt Nabi. Uroe nyoe kupreh Nabi jak seutôt lôn." Tadang keudroe teuh. Ya, maka uroe nyoe tabeudôh tajak bak Nabi. Droeneuh mi nyang han teumeung jak u haji, tajak u haji uroe nyoe payah tapreh trok 30 thon, 25 thon macam nyan kan. Treb that bak tapreh, nyang keuh bék neupreh haji uroe nyoe, neumita péng, neubeudôh neujak umrah. Ilôn hana neupeugah travel teuh, bék tantang teuk ilôn ka agen travel. Neujak umrah, nyang jeuet jak keudroe, neujak keudroe, ju na ureuëng nyang geujak keudroe, gaju Teungku hana pakai travel. Na model lagée nyan. Ilôn bak jak peugét paspor baroesa, meurumpok sidroe ureuëng lôn tanyong ngon travel teuh neujak. Ilôn hana lôn pakai travel Teungku. Ya, lôn jak tour lagée nyan, jak pi keu lagée nyan. Lagée wak tanyoe jak pi keu wisata meunan. Ha, jak meunan ju geuh nyan geutuoh meunan jak ju. Ha, tabeudôh tajak bak Nabi. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe, "Hai Teungku, hana péng Teungku meutuwah." Teutatanyong bak ureuëng cit meunan. Hawa, na hawa jak keudéh Meukah, na hawa jak Madinah, hawa that Teungku. Watée na péng tamah depu. Watée na péng peugét pageue. Watée na péng ka bloe moto. Watée na péng HP meutuka-tuka. Dari HP Oppo tajawa Oppo. Ha, uroe nyoe ka tuka nyang model nyang na gamba boh apel di likot putai keu iPhone. Ha, ya kan? Apple nyang na boh apel. Nyang padum yum. Na nyang pernah lôn tanyong padum yum HP nyan, 15 juta ai peugah. Nyang peue ta Pro Max ikot? Nyang gamba apel lah. Meuhai nyan, kecuali nyang gamba boh tutui likot murah. Man meunyoe HP nyan trok 15, 17 juta, kan dua boh HP sagai. Ci neueu tanyoe, tanyoe asai ka meunyangkot keu agama cit ka kriet tanyoe. Nyan ambal di rumoh tanyoe, ambal yum ambal trok 2 juta, tabloe ambal nyan taleueng deungon ibloh lé gob. Kan untuk lapék aki 2 juta yum. Nyan mi kan? HP deungon neubloe HP meuhai that-that, nyang yum 20 juta, na nyang 30 nyang model lipat lôn kalon ata anggota dewan. Geuduek di sampéng lôn watée nyan siap model buka nyang lagée jih blah buka ubé raya api lôn tanyong padum, 31, 32 apa geubloe, 32 juta yum HP. Itanyoe bék tapeugah nyang nyan, nyang yum 7, 8, 5, 6 inoe itu. Padum boh lah rumoh teuh HP. Trok bak aneuk manyak ubé ôk nyang ban lahé tabloe HP, jok HP ngat lalée keudroe. HP mantong takira ka HP lam rumoh na habéh péng ka inan 15. Jinoe tapakai AC lam rumoh trok 6 juta, 7 juta. Tabloe TV nyang raya saboh Teungku trok 7 juta yum TV. Teumpat éh nyang gét, trok 10 juta kasu mantong. Nyan meunyoe lam rumoh, nyan ka ata-ata kon ata wajéb. Moto Avanza tidong ikeue rumoh, moto padum yum. Avanza tapeugah nyang gét bacut 170 juta, jeuet 170 juta Avanza. Lôn tanyong bak droeneuh, bloe moto wajéb peue sunat? Sunat. Toh gurée neuh sunat. Acin tunyok lam kawan nyoe toh gurée droeneuh nyang peugah bloe moto sunat. Ilôn teuh keuneuk jak beuet bak gobnyan. Hantom taeu kitab bloe moto sunat. Tapi pakon nyang hana roh meukeue sunat nyan takarat? Relief rumoh na wajéb? Hana, tapi rumoh tarelip. Pageue stainless bèk meugeuratan. Na wajéb hana, meukeusунat hana roh daya. Tapi teunyata pakon taboh péng keunan, uroe nyoe rumoh ka seumén, tapakèk keramik lom beulaga. Nyang keunan pakon ék taboh péng, pakon tok jak bak Nabi hana péng. Meunyoe meunan uroe nyoe tapeuriksa ureueng daerah nyoe, geutanyoe nyoe lakèe meu'ah Teungku. Tapeuriksa ureueng daerah geutanyoe nyoe kon han ék jak u tanoh suci. Meukaleueng BO sagai ngon kriet. Geutanyoe tapeukawen aneuk teuh. Geutanyoe na aneuk tujoh, nam di rumoh, tujoh meusi aneuk di rumoh. Saboh tapeukawen. Watèe tapeukawen dilakèe jeulamé lé sinong nyan 25 mayam. Na nyang 50 mayam. Seubab dara barô ikeureuja bak rumoh sakét. Nyoe lakèe meu'ah nyang keureuja bak rumoh sakét meusi contoh. Bentik nyan, nyan pih ka viral lom iro ku. Dara barô peugawèe Teungku ilakèe jeulamé 25 mayam, 30 mayam ilakèe. Nyan, 30 mayam. Iwoe aneuk teuh ipeugah bak ayah, "Ayah, lôn ngon jih dara barô ayah, jeulamé 30 mayam. Ilôn teutab beunyan ayah." Meusi takali 30 mayam, takali 3 juta simayam. 10 mayam 30 juta, 90 juta 30 mayam. 90 juta keu jeulamé, ibi watèe sithon. Sithon tamita péng 90 juta. Nyan galom keu peunuwoe, galom keu khanduri. Tajumlah uroe nyoe keu peulamin, trok 12 juta, 20 juta yum peulamin. Tatotal mandum rab 200 juta tamita péng sithon peukawen aneuk. Ayah, padahai aneuk geuh nyang laén bak sikula dum, na nyang bak beuet, i rumoh cukôp nam teuk geubi bu. Cukôp hék geumita péng, tapi nyang 100 juta nyan ék geupeuna lé ayah lam sithon. Pakon tok jak u tanoh suci nyang 35 juta meusi, han ék tapeuna. Meulimong thon bèk tapeugah sithon. Geutanyoe di Aceh uroe nyoe lakèe meu'ah Teungku, péng jeuet keu broh di Aceh, i gob broh jeuet keu péng. Di Jawa broh jeuet keu péng, nyang lagèe nyoe dakwah broh tabeudôh Teungku, nyan ureueng peusapat kaca aqua, kaca aqua, kaca keuratindeng, ipeusapat Teungku, nyan broh jeuet keu péng. Geutanyoe péng jeuet keu broh. Leumo ubé-bé raya Aceh lheueh keudroe. Yum leumo uroe nyoe 17 juta, 20 juta nyang gèt-gèt leumo. Paleng ubeut takheun 10 juta, leumo bak jalan keudroe. Meunyoe tajak daerah Pidie taék utang se keubeue Teungku bak jalan, ubé-bé raya keubeue éh na. Yum keubeue trok 40 juta. Makam péng nyang jeuet keu broh. Pajan barô gabuk, teugadôh, barô geujak bak Abu Kuta Kurung, "Abu, meudoa keubeue lôn gadôh." Geutanyong lé Abu, "Pajan ka hana iwoe?" "Oh, lahé ka hana iwoe." Lahé-lahé lam lampôh gob. Watèe keuneuk peubloe watèe geutanyoe sagai, teugadôh. Laén cit éh bak gob. Leumo lagèe abah nyan cit bak jalan éh mupok lé gob, pampung macam tu. Nyan ban neukalon, makam péng jeuet keu broh deh. I gob broh jeuet keu péng. Nyan ban neukalon. Maka uroe nyoe i Aceh mudah mita péng, teuma lagèe abah nyan sagai. Tapeugah nyoe teuk na ureueng komen laén nyoe ka mudah cit, cit peurunoe cara Teungku nyan nyai tanyong bak kèe. Aci neukalon uroe nyoe awak dari Jawa. Dari Jawa jak u Aceh. Teungku kan na itamong lam gampông keurupuk iba. Nyoe ureueng Aceh nyang ba keurupuk, ah. Keurupuk igulam. Keurupuk iba ayan, ipèh-pèh ayan, gurubum, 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 ipèh ayan. Teutatanyong padum yum ayan, 25.000, Pak. Nggak boleh kurang lagi. 15 nggak boleh. Janganlah, Pak, tambahlah, Pak, 2.000 untuk minum, ah. 17 ribèe. Dari 25, 17 ribèe yum ayan. Ijak 30 kilo sidroe ngon tapak ban saboh nyan iwét-wét. 20 ribèe lagot, nyoe lagot saboh ayan 20 ribèe péng. Jeuet ikeureuja awak Jawa, awak Aceh ci yue keureuja nyan. Kan? 50 ribèe tajok péng awak Aceh, i meunyoe lam moto sira itreun, iglueng pintoe moto lam krum itu. Ikheun lah bagaih takeureuja bak Jepang. 50 ribèe lagèe keureuja bak Jepang ipeugah. Nyan ban geutanyoe ureueng Aceh nyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, i gob di Jawa Teungku, ai, aci neukalon di Jawa, neujak u Medan mantong teuh ureueng seutôp-seutôp moto bak jalan keunan. Iseutôp ipeulewat tanyoe karena ka macet ipeulewat nyan siap geubuka jeundela ureueng 500 rupiah geujok péng. Mantong lagot péng 500 i Medan. Meunyoe kon lagèe lôn peugah malam nyoe tateubiet tajak bak Indomaret, Indomaret, Alfamaret, nyoe ata ureueng tanyoe. Pane ata ureueng tanyoe ka ata Medan dum. Ipeudong Alfamaret, bak idong Alfamaret, siap cit tamong lam Alfamaret, lheueh neumeubloe na péng meusi nyang leubeh 200 rupiah. Trok bak 200 rupiah mantong pulang péng nyoe, nyoe kan? 200 rupiah, ijok péng. Ini, Pak, 200 rupiah. Paléng-paléng tanyong, "Boleh didonasikan, Pak?" Jeuet jok keu seudeukah, Pak, 200 rupiah. Hi tanyoe phon 200, 2000 beu awak tapreh. Bak gob mantong lagot 200, cicok péng 200 nyan bak u balée kiro jak meubloe. Soe po keudè nyang na lagot péng 200 rupiah. Meunyoe tajok nyan pat péng kabi bonbon sineuk, kabi keurupuk, icok péng tuang bak igoe geulawa. Han lagot lé péng nyan ipeugah. Aneuk miet ijak sikula beungoh ci jok péng nyan, 1000 rupiah neujok péng han lagot bak aneuk miet SD tanyoe, nyoe kan mi kan? 2000 han lagot lé. Nyan 2000 tajok keu jajan aneuk miet beungoh nyan pat péng nyan keu jajan bak ikeue 2000, ikeue lé aneuk miet neujak droeneuh mak keudeh bak tinggai lôn magun di rumoh. Tapi bak gob 2000 mantong meuyum nyang ban. Meunyoe meunan geutanyoe ureueng Aceh péng mudah. Bak meuceukat keu jak u Tanoh Suci hinan kriet nyoe. Quran padum yum saboh Quran. Meusi tapeugah yum Quran nyoe lakée meu'ah ban tabloe Quran 100.000 hanjeuet saboh, 100.000 saboh. HP sijuta teungoh saboh. Ma meunyoe tabloe sijuta teungoh keu 15 boh Quran. Tapi teunyata na rumoh lam gampông nyoe Teungku hana Quran sampai malam nyoe, keu beucongke nyoe. Ya. Tajak u rumoh teuh Quran, di apa nyoe keuneuk peutamai Quran aneuk miet na ureueng keuneuk meulinggai teuh Quran. Geujak seutôt Quran meusaboh nyan. Geulungkiak keunoe, geulungkiak keudeh, meurumpok teuh Quran, ka hana alham. Meurumpok saboh teuk Wadduha hana. Tabuka meunyoe nyan ka hana até Quran. Até-até Quran hana, kon Quran hana até, ureueng po rumoh hana lé até. Nyan, tema agama Quran ku. Ndak meudeh tacok péng sijuta, 10 boh juta bloe Quran pakon. Meukeupeu le that Teungku hana kubaca, hana baca, bèk, inoe peuduek-peuduek lam rumoh. Lam kama peuduek dua boh, kama teungoh dua boh, inan bak kama ruang tamu dua boh, ideh teupeuduek bak dapu ideh. Tijak ureueng mandum peunoh Quran. Teukeudi geutanyoe di akhirat singoh ho ka ba péng ata kujok lam dunia kheun Allah Taala. Tajaweueb kubloe Quran. Ka glah. Maka hana geutanyoe na ka baca. Nyan meunyoe tanyong baca laén ceurita. Nyang geutanyoe bak babah enteuk, babah na ka baca, iseuôt lé babah nyan, na meunyoe na tabaca. Oh, meusi teukeudi hana, ka keu babah keunong siksa. Geutanyoe bak mata na ka kalon Quran, na ya Allah. Na ka buka, hana kalon-kalon sebab ho nyang kutamong na Quran. Ka glah. Ya kan? Ka glah kan? Jadi di akhirat kan baca-baca pada al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nyan bak saboh uroe geugunci babah Tuhan. Babah wa tukallimuna aidihim peugah haba jaroe. Wa tashhadu arjuluhum, saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe nyang peue nyang ipeubuet nyan mandum saksi ngku. Paleng kureueng geutanyong bak jaroe, na ka mat Quran, na lôn mat inoe lôn pinah keudeh, ka glah. Kalon bak mata na ka kalon, na hana geutanyong baca, sebab urusan mata kon baca, nyang baca babah. Geutanyong bak babah, na ka baca, hana, nyang keu babah sagai. Adak teukeudi geupeucampli, gabah tanyoe geupeucampli babah, hana geupeucampli mata. Nyang meunan akai tu. Bloe ju, bloe kitab-kitab lam rumoh peuduek ju, hanjeuet, hanjeuet tan keudeh. Adak meunyo kana kitab, pi galon dai jeuet. Tapi tabloe ngak glah deungon Tuhan. Lam rumoh agam-agam helm lhèe reutôh ribèe yum helm. Nyan tabloe nyang gèt-gèt lhèe reutôh ribèe. Tupi hana, tageujak Jumat hana tupi. Kon cukôp na ureueng. Lampah kan tadong bak pintoe meuseujid, teutamong Jumat hana tupi kan, tacok helm, pluk tapeusôk bak ulèe, seumayang ngon helm. Itanyoe nyang inong-inong keu le lagèe. Nyang bajèe geutanyoe inong padum yum, uroe nyoe jutaan yum. Hai nak yum tas, nyang tas BO tas nyang. Ata inong pejabat, 30 juta yum tas, 30 juta. Peue ta lé keuneuk pasoe dalam kaméng han lôt. Oh, kana seudeukah. Seudeukah dari jamaah. 1.601.000. Na lagoe tadi bayar. Ilôn dah pikir lagoe ya, Aceh. Lepas ya daerah lagoe, om tadi bayar. Ilôn kupikir Jawa, dah kata lah, hata lu kupeugah tanyoe. Balek kira mantong na péng tadi bayar. Bukai leh. Ho katuk cerita. Meunyoe meunan ku, ci neukalon tanyoe nyang lagèe nyan mi kan? Ya, ci neueu boh anggor padum yum. 70.000 yum boh anggor, 80.000 nyang gèt-gèt, 80 yum boh anggor. Boh anggor ék bloe. Boh apel padum yum. Boh apel nyang meuhai ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang keu boh meutabah. Na ureueng tajak u rumoh talakèe na boh meusabah siat, teungku preh lé siat, geujak u likot, geujak cot taloe tima, geucuet-cuet, geujok u nyoe. Asai ka meunyangkot ngon Tuhan cit ka kriet. Meunyoe meunan teungku nyang peureulèe lôn keumeung peugah puta nan teupeue bunoe. Honda ék tabloe, i rumoh na Honda lhèe-lhèe boh sapo i rumoh, ayah jih guru beungoh na Honda, ma jih guru beungoh na Honda, aneuk ijak sikula na Honda. Honda lhèe boh i rumoh, tapi u Tanoh Suci hana jak. Untuk jak bak Nabi hana. Meunyoe meunan geukheun lé Nabi sulet kah kapeugah cinta keu lôn. Meunyoe meunan cinta bunoe lôn peugah ilôn, cinta keu Nabi beuna. Meunyoe meunan mulai malam nyoe beuna niet untuk jak bak Nabi. Idroeneuh mi woe u rumoh. Nyang gohlom na péng neumita céléng saboh. Neumita céléng, neucéléng péng, beulagèe niet geutanyoe jameun kan. Ladôm tacéléng péng, ilôn teukeusan that ureueng-ureueng teuh lôn kalon bak TV di Jawa. Teuh peuleumah musém jak haji, ituléh inan, tukang security naik haji. Security. Security nyan nan teupeue? Satpam. Satpam jak haji, ngku. Itanyoe ka jeuet keu Kapolsek hana jak. Na Kapolsek lam kawan bèk ka idrop kèe lom tu. Security naik haji, ka jeuet keu camat gohlom jak. Soe le gaji camat ngon gaji security. Nyang keu jeuet camat-camat payah jak, hana jak haji, jak umrah. Igob neukalon i peuleumah tukang piléh brok-brok di Jawa nyang piléh nyan, piléh nyan pui tem idéh, pui kheun ojek ikheun nyan. Ojek nyan, piléh-piléh nyan, nyan beurangkat u Tanoh Suci. Sampai viral saboh bak filem tukang bubur naik haji. Tukang bubur naik haji. Di Aceh nyang ka na tokoh-tokoh hana jak haji. Showroom Honda na, meukat Honda hana jak u Tanoh Suci, u tanoh anoe sagai. Alèh nyan keunan tanoh mirah sigoe-goe, sigoe jak cok udang gob. Beuna niet, maka geukheun lé ureueng awai, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Peue makna nyan? Meunyoe na até, kon até nyoe. Meunyoe até nyoe teungku leumo ubé raya até. Makna até nyan na niet iduek lam até. Meunyoe na até na niet padé diglé iwoe u gampông. Lam glé geumeupadé teungku, asé geupuwoe u gampông. Padahai meupadé lam glé cukôp rayeuk resiko. Payah geutajok, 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 manyang glé teungku bak geuék geutajok. Alèh nyan hama macam tikoh na, uroe cicém, malam bui. Geupeugöt rangkang geuéh geujaga bui. Malah geucok jéh lom geuba rapai jameun. Geuduek bak rangkang geupék, pum, pum, pum. Geupék rapai ngat iplueng bui. Sampai ka teungoh malam. Teududoe ka seungab, geupike ka teungeut bui, meuteungeut deungon nyan, rupanya jaga bui. Leumah lumpo dua boh, cukôp mangat lumpo. Rupanya siblah ka abéh pajoh padé lé bui. Bang geubeudôh singoh ka abéh cacah lé bui, tapi padé nyan geuteumeung puwoe meudua boh umpang keunoe u gampông. Pakon? Na niet lam até. Maka geukheun lé ureueng awai, meunyoe na até, padé diglé iwoe u, meunyoe hana até, hana niet, padé lam umpang hai grob lam leusong. Jameun gohlom na brek. Mantong geutôb ngon leusong ngon jeungki teungku yub mak. Padé ka geupeuduek i sampéng jeungki. Tapi meunyoe hana até, han geuteumeung ku hana niet, han geuteumeung tôb padé. Geukheun bak lakoe geuh, singoh tatôb padé. Rupanya ka itôh ujeuen. Ban beungoh ka ujeuen, geukheun lé lakoe geuh, "Hanjeuet tatôb. Hana pat tadé padé, bah lusa tatôb padé." Lusa ka geujak bak ureueng meukawen. Lusa raya tatôb, lusa raya geujak bak ureueng sakét. Lusa raya tatôb, lusa raya geujak bak ureueng meulinggai. Lusa keudeh tatôb, meulinggai droe geuh. Sampai meulinggai padé han geuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na niet teungku, singoh tatôb padé, ban geu-eu ujeuen, ujeuen hana masalah. Geumita batèe lam raya sineuk, geutot batèe, beusuwom batèe, geucok batèe, geusak lam guni lam padé teungku, rupanya batèe tutong nyan masak padé. Han jeuet keu breueh, jeuet keu grondong lah. Peue tai kheun nyan? Popcorn na? Jeuet keu beureutéh jameun, nyang pajoh ka meuteumé ni galak. Meunyoe na niet, meunyoe meunan droeneuh mi beuna niet. Woe u rumoh mita céléng saboh. Peuduek céléng, yue peugét, yue print saboh keureutah beurayeuk, tuléh tipék bak céléng. Peue ta tuléh? Tabungan umrah. Tapi neupeugét céléng nyoe lôn peugah trok bak cara peugét céléng malam nyoe lôn peugét. Lôn peugah cara. Bék na peugét céléng-céléng manok nyan. Ka lheueh lôn eu céléng manok nyan, céléng manok nyan kon hai peue dosa neukunyah hom ilée, kon nyang lôn keumeung peugah meunoe, céléng manok bahaya. Sabab jih pasoe péng rak rueng. Nyang gura tanyoe peurumoh pasoe rak rueng, ilakoe cok rak punggong, pajan peunoh. Ilakoe asai ka hana péng rukok, rak punggong tarék sabe. Tanyoe tukang pasoe, kiamat donya, hana meujan maté, man udeb manok-manok nyan, hana meujan tadeumeung jak. Neumita céléng nyang kong saboh. Oh, tabong gas LPG keu na? Nyang hana pakai. Neuba bak tukang bengkel nyan neuyue peuruhueng. Bék nyang na gas i dalam, bék mantong na gas ipeuruhueng lé jih lé awak bengkel ngon gas, cap meusigoe beurangkat dua teuh. Mita tabong gas saboh yue peuruhueng beugét peuduek ju, neutuléh neupeuduek bak dapu. Watée neumagun, tanyoe laén inong-inong, eh? Teumagun sab lé taeu, ka lheueh tatipék nyan, ya, ban tatipék nyan, tatuléh tabungan umrah atau tabungan haji, tabalot jih. Roh taeu lé, "Ya Allah, Tuhanku, pajan lé ku beurangkat, ya Allah, Tuhanku." Nyan ban tawoe tamagun-magun, na uma na leubeh péng meunoe 10 ribée, pluek lé pasoe. Singoh teungoh tamagun lom lheueh tabloe kok-kok, "Ya Allah, uroe nyoe le raseuki leubeh 20," cup lé taculok. Nyan, meunan bék titi ribée pih kiamat donya meujan trok raya. Nyan meunyoe na niet kalon. I kamoe agam jih kalon meunyoe na niet. Rukok, nyoe lakée meu'ah ku rukok. Nyan rukok, mil uroe nyoe 30 leubeh yum saboh bungkôh. Na nyang modal siuroe dua boh bungkôh. Maka 60 ribée leubeh keu rukok nyan, ék nyan ku. Ék geumita 60 ribée leubeh nyan untuk bloe rukok. Pakon untuk jak u tanoh suci ku. Nyan hana meucéh sithon, 2 thon, 3 thon aja ku. Nyan meunyoe na niet, insya Allah tabeurangkat u tanoh su. Nyang na Honda i rumoh, cok Honda peubloe. Beubeuhe lagée nyan, nyan baru beutôi pengorban, maka berkorban harta, jiwa dan raga. Nyan, cok Honda peubloe ju, peugah jak bak ureuëng travel, nyoe pat péng kali nyoe 32 juta, nyang 32 ladôm cit na nyang 20 sikureueng lôn kalon kan? Ha, atau 35 nyoe pat 35 juta péng, pajan beurangkat ilôn ka ba lôn sidroe keuneuk jak bak Nabi. Ha, tajak aju. Teuka leupah keudeh singoh trok keudeh ukeue Ka'bah, nyan bak pintoe Ka'bah, Ka'bah tadong tameugantueng bak pintoe Ka'bah. Hinan na Multazam, hinan na Hijir Ismail, hinan na makam Ibrahim, teumpat mustajabah geutueng doa, tuan. Hinan tadong beutimang taklik tamoe tabaeu. Beuraya taklik. Tameupép-pép. Ai Teungku malée ku Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanji basa Aceh. Sira tadong tameupép-pép. Taklik beuraya tapeugah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Lôn ka trok keunoe, ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, kujak ibalée kiroe, ya Allah, Tuhanku. Dua boh tanoh ka kutinggai, ya Allah, tanoh anoe ngon tanoh mirah. Nyoe ka kujak u tanoh suci, ya Allah. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, Tuhanku, Honda ka kupeubloe, ya Allah." Telepon. Telepon bak Allah. "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, tayue bayeue." Nyoe, peue masalah tu, man? Ngon Allah nyang yo teungoh peumeurintah ipeungeut tu. Lé lakée péng ipeugah ibi dana rumoh bantuan teuntée habéh péng-péng lé cok awak cok péng, dudoe jiji gada. Meungon Allah Taala, "Innaka la tukhliful mi'ad," Allah han geuubah janji. Taklik ju beuraya, "Ya Allah, Tuhanku, Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah." Bila peureulée tatamah lom, "Neubayeue, ya Allah, lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Honda Jazz talakée. Tapeubloe Honda dua boh ban, talakée nyang peuet boh ban mak tuan. Geubi lé Allah Taala, insya Allah geubi. Ya, na beuhe neumeunan. Na beuhe neumeunan. Droeneuh ureueng inong nyang na jeulamé nyang bak takue, ploh jeulamé nyan, peubloe jeulamé nyan. Hana peue, hana payah lakée idin bak lakoe nyan hak droeneuh, keucuali ata lakoe. Nyan ka geujok keu droeneuh nyan awai. Peubloe keudeh jeulamé nyan. Hai Teungku, lôn hana lé taloe takue paki, Teungku, hana peue, maté lakoe nyan, tameukawen lakoe laén, iba lom jeulamé. Meusti maté lakoe nyan tajak u Arab, tameulakée laén, "Ya Allah, Teungku, awak Arab, ya Allah, awak Arab." Ya, plak ilakée lé awak Arab. Mantong balée kira meukawen ngon awak Arab keu luar biasa, viral. Ya kan? Awak Arab mon minyeuk idéh sapo-sapo awak nyan. Awak nyan na mon minyeuk Teungku, kok kaya. Inoe balée kira mon boh sagai nyang na likot boh. Awak taneuk ba meusoe pakai dan. Nyoe ka ilhab lakoe droeneuh ka teuma kan? Nyang ka leumah geupreh kèe-kèe gadoh apa-apa kan. Bukai lé. Talakée bak Allah. Peubloe laju keudeh, jak bak Allah. Ha, tapeu-utang Allah meunyoe bahasa geutanyoe. Tapeu-utang Nabi uroe nyoe. Nyang keu nyan bahasa tajok ilée keu Nabi, insya Allah Nabi. Nyan ka lheueh neupeugah lé Nabi, tajak bak kubu Nabi. Taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat, lagée 100.000 rakaat taseumayang bak masjid laén. Taseumayang bak Masjid Nabawi, Masjid Madinah, saboh rakaat, lagée 1000 rakaat bak masjid nyang la, ya, dalam Masjid Madinah na raudhah. Peue raudhah nyan? Raudhah keubun syeuruga. Meunyoe meunan Teungku, sigohlom tatamong syeuruga nyang asli, tatamong duplikat syeuruga. Nyan, neupeugét hinan meutuléh ubé raya di ateueh mimbar, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadil jannah." Di antara mimbarku, min baiti, di antara rumahku dan mimbarku, raudhah min riyadil jannah, itu kebun daripada kebun syurga. Rupanya di donya na kebun syurga. Teumpat mustajabah doa. Nyang keunan beutateumeung tamong, tateumeung duek-duek mantong inan ka beureh bak raudhah. Ya, maka boh droeneuh, boh gurée-gurée. Nyang gurée-gurée lakée meu'ah. Itanyoe gadoh tapeugah-peugah keu gob, tapi pulan, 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 nyoe beuneujak u tanoh suci. Itanyoe hana tajak, aduh, bloe-bloe moto jih itanyoe. Gadoh tuka-tuka moto, nyang paih gurée-gurée lam kulah api tati. Bukai lakée meu'ah, ini sama-sama gurée tu kan. Artinya mandum lôn keumeung peugah, beuna lagée nyan geutanyoe. Ya, meunan. Itu cinta geutanyoe kepada na, maka malam nyoe neukalon baki pakon neutem duek lam abée, neuduek lam embun, karena taneuk buktikan ngon tuboh geutanyoe, kon ngon babah mantong ngon até, tapi bahwa tanyoe cinta kepada na. Lôn peugah saboh cerita. Sidroe aneuk miet muda jameun geupeugét lam kitab, lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anah. Sidroe aneuk miet muda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan gasien that-that, gasien aneuk muda nyan. Tapi aneuk muda meutuwah nyan asai tamong buleuen Molot lagée nyoe Teungku, cukup galak ai keu Molot Nabi. Asai ka itamong Molot, meunan siuroe Molot itamong siuroe uroe buleuen, mulai aneuk muda nyan ka mulai jimanoe, meunyoe basa tanyoe jimanoe, jipeugleh droe. Meunyoe bahasa geutanyoe Teungku, meunyoe ôk panyang yak koh, ôk-ôk jipeugleh ukée-ukée Teungku, meunyoe na minyeuk wangi jiboh minyeuk wangi, jisôk bajée gleh, cukup galak keu Molot Nabi. Sehingga meukaleueng-kaleueng thon lagée nyan sabe. Bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan, manyét ka teutiek inan, meusoe jak adan. Ureuëng gasien meuninggai, dak peungampông nyoe ka lagée nyan kan? Meunyoe ureuëng kaya malam, maju malam nyan meuninggai, manyét maté banda, papeuen bungong ka peunoh tanyoe lam lampôh kan? Bak-bak jalan gob-gob jak hanjeuet lé. So, kami turut berduka cita, turut mandum turut berduka cita. Ureuëng gasien meuninggai sampai uroe nujoh hana soe berduka cita. Hai kon hinoe lôn meupeugah jauh di langét. Nah, kan? Nyoe Samadiyah, ya, ureuëng kaya-kaya ka halot rumoh dum honda meususun macam ureuëng gasien nyan. Na itangen dua boh inan. Kuimum, meukuimum pitilak becut trok kadang. Meunan lé contoh dan peugah. Rupanya aneuk muda nyan lheueh meuninggai, hana ureuëng jak. Manyét ka teutiek inan keudroe rumoh. Ka sikhan uroe manyét meusidroe hana trok ureuëng. Rupanya meudeuh-deuh su i langét. Cukup raya su di langét. Ya ahlul Basarah. Kebetulan kejadian lam nanggroe Basarah. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah. Fa innahu azid indi. Meunan su i langét. Ubena ureuëng gampông geuteubiet geujak deungoe su nyan. Peue makna, "Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata, saksikan olehmu. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku." Ubena ureuëng nanggroe Basarah bak yo geusui langét. Su mantong geukalon ureuëng han deuh, itanyoe meunyoe keu su hana deuh, ka kok yo teuh ka. Geulanteue na tom deuh. Hana su mantong maka yo teuh. Maka ureuëng tem su geulanteue, tum geulanteue nyang teungku-teungku, nyang pimpinan-pimpinan dah, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha may yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Iya, gaya. Hitanyoe nyang gaya dia doa, mai tanyoe pane na. Tum, ka peulan TV. Itu yang kenyal dengan Allah. HP, HP ka peulan. Ka tarek cok listrik mandum, geulanteue. Ya kan, nyang meunyoe tanyoe inong. Nyoe nyang batak-batak bacut keudeh, tum, kata alek ma aku. Ka? Rupanya teungku karena hana deuh. Ci meunyoe deuh pane yo teuh, karena su i wateuh lom. Meunyoe su di miyueb pane yo teuh. Nyang ci neuduek lam kawan neutoh geunteut beurayeuk. Pruk neutoh geunteut, karena su di miyueb hana yo ureuëng. Tapi meunyoe sab, pum, yusabbihur ra'du. Meunyoe pruk itu geunteut, na teuh yusabbihu geunteut. Hana kan? Ha. Mam nyoe itoh geunteut, pruk itoh geunteut, ma keuh, cukôp khieng keuh toh. Beutôi lé ureuëng nyan, nyoe peureulée mangat toh keudroe lah. Lé kan? Meunyoe geunteut tajeuet teunak, geulanteue neujeuet teunak. Ha. Meusti tum geulanteue, kajak lét ma keuh keudeh. Neujeuet kheun. Ha, pakon hana jeuet kheun. Ya tidak. Ma pakon geunteut tajeuet kheun, hana keujadian ureuëng itak lé geunteut. Meusti teukeudi na ureuëng itak lé geunteut, geunteut-geunteut hana jeuet teunak. Pruk itu geunteut. Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Nah, dan itanyong lé ngon peujeuet hana ka teunak, hana jeuet baroe dua droe maté itak lé geunteut. Bukai lé peubuet ka keunan tu. Teungoh tapeugah keu ceurita bunoe. Rupanya beudôh ureuëng mandum ban geudeungoe nyan su, "Ihdaru, jak mandum, wasyhadu, jak kalon, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, nyan keuh wali daripada wali Allah." Beudôh ureuëng teubiet mandum lam nanggroe Basarah, geujak cok aneuk muda nyan. Geucok aneuk muda nyan geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geutanom. Lheueh geuseumiyueb uroe teungku, eunteuk malam, ban saboh gampông. Ban saboh, meunyoe basa tanyoe, saboh keucamatan nyan. Ubena ureuëng geumeulumpoe mandum, mandum meulumpoe, aneh, saban lumpoe lom. Meusti na ureuëng bloe buntut watée nyan, mandum keunong. Geulumpoe lé ureuëng lam nanggroe nyan, nanggroe Basarah nyan teungku. Geukalon aneuk muda nyan, rupanya aneuk muda nyan na dalam istana nyang hebat. Cukup lagak istana nyan, makanan aneuk muda nyan cukup mangat-mangat, bajée aneuk muda nyan cukup lagak tu, bèe aneuk muda nyan cukup wangi tu. Jih cukup lagak hi. Ubena ureuëng lam lumpoe geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe? Peue keuleubehan kah sehingga lagée nyoe meurumpok kah istana lagak that, bajée kah lagak, makanan bèe keuh cukup mangat? Sira ikhém ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali. Bita'dhimin maulidin Nabi," phon-phon, deungon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? "Bitajammali," jaweueb. Bitajammali nyan meunyoe basa tanyoe deungon bersolek, deungon berhias. Teutamong buleuen Maulud kusok-sok bajée gleh, kupeugleh-peugleh droe karena cinta kepada Nabi. Maka cinta kepada Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nyoe janji Nabi, soe nyang cinta keu lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuru. Nyan sok bajée gleh, peugleh droe mantong meurumpok pahala geupeuteumeung syeuruga. Itanyoe kon galom trok bak ayat, teungku galom na, bak nyoe teumolo tahias gampông beugöt. Nyoe khanduri-khanduri na barô kan? Na khanduri malah tanyoe na geupeugah lé nyang jih, geupeugah inoe peue malam na nyang mulod malam lom kan? Aci tapeugöt lagée nyan, beuleubeh daripada 17 Agustus mulod. Bila peureulée jalan-jalan tahias, rumoh-rumoh tahias, itanyoe lé ureuëng puta lé keujadian mulod. Itanyoe 17 Agustus bendera glong mandum, di kanto-kanto camat, rumoh-rumoh bak-bak honda ikat bendera merah putih. Keupeue? Memperingati 17 Agustus hari kemerdekaan. Kon salah. Tapi Nabi Muhammad nyang proklamirkan kemerdekaan, nyang geupeumeurdeka manusia dari donya sampai ho akhirat beumeurdeka daripada apui nuraka, wajar that jih lom tapeurayeuk beulagée nyan. Beuleubeh bak 17 Agustus. Ya, meunan dak peurayeuk Maulid Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, pakon rayeuk that hikmah Nabi Muhammad ku tapeurayeuk Maulud Nabi, ci neueu lôn peugah. Rupanya Allah Taala geuciptakan donya nyoe. Óh lheueh geucipta donya nyoe, donya nyoe sangat hina bak Allah. Nabi Muhammad neukheun ad-dunya jifah, donya nyoe bangke. Meunyoe meunan brok that-that donya nyoe, hina that-that donya nyoe. Allah lheueh geupeugah donya nyoe hana yum bak donya nyoe bak Allah. Andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok, dub sayeuep jamok mantong meuyum nyang dit na nilai bak Allah. Sungguh keu kafé meusaboh teugok ie han geubi lé Allah. Meunan geupeugah lam tauhid. Tapi karena donya nyoe hana yum bak Allah, hina that-that donya. Tapi dalam kehinaan donya nyoe na makhluk nyang mulia geupeugah lé Allah, na teumpat nyang mulia. Dalam sithon 12 buleuen geupeugah saboh buleuen nyang mulia lé Allah, buleuen Ramadan. Dunia nyang hina tapi na uroe nyang mulia, na buleuen nyang mulia, buleuen Ramadan. Dalam sibuleuen buleuen Ramadan nyang mulia, na nyang geupeumulia lom lé Allah, yaitu saboh malam geuboh nan malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Ya, ni lom. Ka leubeh-leubeh lom daripada 1000 buleuen. Simalam malam Lailatul Qadar. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia lé Allah, uroe Jumat. Ni kan di teungoh-teungoh hina na nyang mulia. Di antara buku-buku meujuta buku na teusaboh buku nyang sangat mulia. Itulah Al-Qur'an. Nah, geupeugah lé Allah. Dalam watée na watée-watée nyang mulia, watée mustajabah lé Allah Taala. Geupeugah watée-watée mustajabah, watée geutueng doa Tuhan. Di antaranya watée ineuk lôb mata uroe, teungoh azan dan sebagainya. Uroe-uroe phon itreun ujeuen ka treb hana ujeuen, watée itroh ujeuen nyan watée-watée mustajabah doa. Alheuh nyan geupeugah teumpat lé Allah, di antara teumpat-teumpat nyang hina, na teumpat nyang mulia, yaitu Ka'bah. Alheuh nyan masjid, alheuh nyan dayah, alheuh nyan rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, itu teumpat-teumpat nyang mulia. Di antara makhluk-makhluk nyang hina, na makhluk nyang paleng mulia, itulah Nabi Muhammad. Hai mi. Nabi Muhammad nyan kon nan, kon droe geuh mantong mulia. Nan Nabi Muhammad nan-nan mulia. Rupanya asai ka meusangkot bak Nabi Muhammad mandum mulia. Contoh meunoe ngon mangat muphom. Lôn tanyong bak droeneuh, leumo na mulia? Leumo. Na tom ureuëng jak pujoe-pujoe leumo. Geuseumah-seumah leumo keucuali awak Hindu, kan? Ha, tanyoe ureuëng Islam na? Hana. Meunyoe meunan leumo hana mulia ngku, ha, seukeudar tapajoh meunan. Kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo hana mulia. Tapi pat iduek kulét leumo nyan hana mulia. Meunyoe salah bak iduek. Neucok kulét leumo teungku na adée beutho. Oh, lheueh neusie leumo, neucok kulét leumo na adée beutho, lheueh na adée beutho, neupeugleh, neurah beugleh, neuikat bak tambo. Na turi tambo daerah nyoe mantong? Na tambo nyoe? Tambo nyan geuikat bak tem, geuikat bak tem, tem minyeuk geupeuduek bak meulasah. Jameun teungku ngon hôi gotong royong, ngon hôi macam-macam untuk ureuëng gampông ngon tambo nyan. Tapi meunyoe tacok kulét leumo taikat bak tambo teungku nyan poh 3 malam ipoh lé gob. Meunyoe keunong buleuen puasa poh 3 ibeudôh aneuk muda teungku iseutôt kayée hana iteumeung kayée ngon goe peunyampoh jadi. Icok ipéh. Ipéh, poh 3 malam ipéh. Sangkira jih ipeugah haba tambo itanyong bak ureuëng péh, "Keupeue ka poh lôn teungoh malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh tambo nyan, "Hai sawo, hai limpap. Man sawo ka poh lôn, ka poh lôn. Ka meungon lom ngon tambo, hai kulét leumo limpap." Meunyoe meunan kulét leumo imeungon ngon tambo, imeungon ngon tem nyan poh 3 malam ipoh lé gob. Nyan. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh adée beutho lapék peugét keu lapék Quran. Cicok peugét keu lapék Quran. Ya, poh 3 malam ureuëng beudôh geucok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim," atau taqabbalallah. Geucok geucom. Geucom geupeuduek ateueh tulée, geupeuduek bak dada. Ya, karena yeh geucom Quran ka meucom kulét lé. Ha, ni meunyoe meunan kulét leumo. Pakon meunurot ngon. Udeb tanyoe manusia nyoe meunurot ngon, ngon soe tameungon. Meusti tameungon ngon Kapolsek, ngon bupati, tajak sampéng bupati, geujak bupati, tanyoe sampéng bupati. Nyoe tanyoe icôm jaroe lé gob. Yue hormat lé gob. Nyoe ijak aju Babinsa pulan atau ijak Kapolsek. Ya, meunoe yue hormat, yue hormat bupati. Itanyoe sampéng, meunoe cit yue hormat. Pakon padahai tanyoe tukang tijik tah bupati. Nyan ngon tu. Tabeudôh tajak ngon ulama ku, ban tajak ngon Abu Tumin awai ku. Ngon Abu Tumin tajak ngon tu, sa tajak ngon tu, tanyoe mat ju jaroe, culok ju jaroe tu, keunoe sa mat ju pura-pura tu, hai geujak padahai tu ku teuga ureueng. Nya. Tu sanggob geuba moto keudroe. Na pernah lôn tanyong bak Teungku Aceh nyang beuet di Blang Bladeh. Teungku Aceh pernah geujak u rumoh lôn. Lôn tanyong, "Droeneuh Teungku Aceh jak-jak ngon tu, na pernah geuba-ba moto tu?" "Oh, kamoe na pernah woe Aceh Selatan, woe rab Medan ngon tu," watèe nyang geupeugah nyan. Dua lôn. Geu-eu lôn lé tu kheun Teungku Aceh, ka meuhi leumoh lôn bak lôn ba. Geukheun lé tu, "Hai ék lé Teungku Aceh nyoe, boh treun," geuba. Ha, geuyue duek sampéng, meugeuba teuk lé tu moto tronton lhèe boh geukoh curu sare koh. Geubalek keu geutanyong bak Teungku Aceh, "Na yo, na yo, na yo," geutanyoe. "Na yo," geutanyoe. Sare meuasap geuba plueng moto. Tapi teuh geujak lam gampông nyoe, pasal kan na peuet-peuet droe ureueng mak, meugeumeumak, ya. Abu Paya Pasi teuh geujak sini, ka payah tamat bak sapai, ya Arab, cit teutap Abu Paya Pasi meuprek-prek teuingat kèe ka lheueh kulét keu nyan, hai lé. Oh, tajam geujak. Nyoe bit. Hék lé kuseutôt ho ka Abu ban teuntèe ka ba es krim Abu. Ya Arab ipeudong moto lagèe moto bok, es krim ibagi dalam. Kong ka Abu Paya Pasi keunong jak. Oi, lôn pih kupreh malam kok reugrah teuh. Wak dong lôn-lôn likot nyan. Lôn-lôn ibi. Ha, ni kala rupanya teuh meuhi sama nan. Ban tajak i sampéng Abu ke banyak. Ah, jaroe Abu siap, itu gam lé ureueng. Icôm ibalek-balek. Itanyoe cit jaroe tanyoe lam geutik Abu, tinggai tajok ju jaroe tanyoe. Adak keu lhèe goe, meudua goe, ka iteumeung teubalek cok. Bai pareksa meufatihah tan jeuet teuh. Cuma karena konek keunan, ya kan? Ban tajak i sampéng tu, i sampéng ulama tajak, ya icôm jaroe jih, icôm jaroe tanyoe lah. Ci jak meugleh jaroe teuh, boh soe nyang meubuet, meusaleuem meunoe tobi. Meunan rupanya sai ka meukait, meukamsambong meunan. Nabi Muhammad nyoe karena Nabi Muhammad mulia, peue nyang meusangkot bak Nabi geupeumulia? Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Karena meusangkot ngon Nabi. Maka ban tapeugah maulud, maulud Nabi, mandum ureueng seumangat. Ci peugah kali nyoe balek sigoe. Nyoe maulud, maulud, tapi kon maulud Nabi. Maulud soe? Maulud Jokowi. Soe nyang ka meubuet? Ya kan? Meunyoe meunan Nabi nyoe mulia, peue nyang meusangkot bak Nabi muli? Trok bak nan Nabi mulia. Lôn peugah keuleubehan nan Nabi mantong malam nyoe. Beu bèk lé tapeugah ceurita keu Nabi nyoe cukup panyang ceurita. Lôn peugah keuleubehan nan Nabi Muhammad. Nyoe nan luar biasa. Nabi nyang peurtama geuciptakan lé Allah, Nabi Adam, kan? Ci lôn peugah keu ceurita Nabi Adam. Nyoe ka seuréng tadeungoe, tapi enteuk nan peugah keuleubehan nan Nabi Muhammad. Watèe Allah Taala lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga, neupeugét Iblih. Iblih beutôi lam syeuruga. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, peue nyang na lam syeuruga pajoh nikmati mandum. Silakan Adam, bebas Adam. Tapi ingat, nyoe sibak bak kayèe sagai. Wala taqraba hadhihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bak kayèe nyoe bèk puto-puto Adam. Nyan nyang aneh. Padahai dalam syurga itu tidak ada larangan. Tapi geupeugah meunan lé Allah karena na hikmah. "Wala taqraba hadhihis syajarah." Nyoe bak kayèe nyoe bèk kaputo droe keu Adam beuh. Meunyoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, gata zalim Adam. Gèt ya Allah. Peugah bak Hawa bèk pajoh, gèt. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, tahun pun silih datang menjelang bahasa geutanyoe. Nabi Adam lam syeuruga dua geuh ngon Siti Hawa, oh, ma cukup seunang, dua geuh lam syeuruga. Tapi hantom iteubiet su Nabi Adam bak Siti Hawa, hantom geukheun, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun, padahai cit dua geuh. Tapi na aneuk muda gampông tanyoe beuhe ikheun bak aneuk inong, "Dunia milik kita berdua." Padahai dubnoe ramé tanyoe mantong jeuet kheun jih dua. Itanyong lé aneuk inong, "Nyang laén bang, nyang laén ngontrak deh." Rupanya bak saboh uroe, Iblih teungku ikalon Nabi Adam ngon Siti Hawa cukup seunang-seunang, teuingat Iblih. Sangkira Adam ngon Hawa nyoe bèk na lam syeuruga, lôn tinggai sidroe keunoe, cukup seunang lôn. Rupanya han ék nikmat Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyang keujeuet Iblih teungku lam syeuruga kan han ék nikmat gob. Nyang keujeuet ureueng nyang han ék nikmat gob nyan teumasok seupupu ngon Iblih. Sabab Iblih sifeuet ka lagèe nyan lam syeuruga lagèe nyan. Teungoh seunang han ék gob. Padahai jih seunang, hai eu gob, peue lom nyoe susah jih. Nyan keuh jeuet sifeuet Iblih Teungku, asai ka susah gob, nyan barô seunang jih. Neu filem-filem hantu. Sifeuet hantu meunoe, ku meusti tanyoe takheun poncong keu tanyoe keunan. Sijak bak rumoh gob, nyan sifeuet hantu, sifeuet Iblih. Bah jak bak rumoh gob teungoh malai tok-tok pintoe. Geubeudôh ureueng po rumoh geuplueng jak buka pintoe. Watèe geubuka pintoe, Iblih hana idong inan ku. Beudôh ureueng po rumoh kalon keunoe kalon keudeh hana ureueng. Geukheun lé ureueng po rumoh, "Soe? Soe? Soe lé bèk mayang? Soe lé?" Hana kutôp pintoe lom, pluk kutôp pintoe. Na 10 minèt tok-tok lom. "Soe lé?" Geubeudôh buka lom pintoe. "Soe lé peukaru gob? Ka tamong laju." Dudoe hai pike prak geutôp pintoe. Tok-tok lom. Geukheun lé ureueng po rumoh, "Hana that jam kubuka lé." Itok-tok sabe-sabe. Geubeudôh nyoe, nyoe ka eu inoe, nyoe ka peungeut lom bah. Siap geubuka. Ban geubuka pintoe, idong laju poncong paih ikeue gobnyan. Idong hantu. Bah idong hantu, ban geu-eu lagèe, pam, reubah pansan. Watèe ureueng po rumoh pansan, nyan poncong nyan putai peugöt. Ureueng po rumoh geuklik, nyan hantu nyan putai peugöt. Ikhém ku, hana iklik jih, dam deh, ureueng po rumoh ka geuklik, meuklik lé jih hana. Ijih nyan keu barô seunang. Barô khém pakon ka susah gob. Ibalai kiro na ureueng lagèe nyan, teuka susah gob khém nyan. Nyang keu nyan poncong udép. Beususah gob seunang nyan. Rupanya Iblih Teungku irayu teuk Nabi Adam beupajoh boh kayèe nyan, wal geuboh nan khuldi. Akhir singkat cerita, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Entah lé neupajoh boh khuldi nyan lé Nabi Allah Adam Teungku, karena Allah ka neularang, teusuet pakaian syurga Teungku. Teusuet pakaian syurga ngon Siti Hawa teulheueh bandua. Payah geujak cok ôn kayèe geupeugöt ngon tôb aurat, geupeusuet pakaian lé Allah. Sigoe salah teusuet pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugöt donya, geucok Nabi Allah Adam geupeutreun keunoe donya, teubiet lam syurga. Troh u donya geupeupisah lé Allah Nabi Adam, riwayat di India na riwayat Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Sebenarnya jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe nèk nong, meunyoe bahasa Aceh Teumieng. Sebahagian Aceh Utara na nyang ikheun, peue ikheun daerah nyoe, mami. Mami, nyang agak kota mami. Meunyoe u Pidie keudeh lé mayok ikheun. Mak nèk, macam tu. Hinoe peue ikheun? Odong-odong. Oh, pokok jih hom lah. Peurumoh nèk gam, teupeu nyang neukheun-neukheun. Rupanya Teungku nyang keu Jeddah, Siti Hawa keudeh u Jeddah. Nabi Adam meunan geupeutreun. Iblih Teungku. Ipike lé Iblih bunoe ka Nabi Adam sagai treun ka salah. Rupanya jih-jih roh, sebab jih tukang atur program. Nyang keujeuet roh awak-awak peugöt program roh. Maka tapeugöt program göt, roh geutanyoe lam göt. Tapeugöt program brok geutanyoe hana roh tapeubuet, tapi roh peugöt program, roh geutanyoe keunan. Rupanya Iblih pih geupeutreun u donya. Nyan teuh neukalon. Jadi ci neukalon nyoe nyang hana bak Nabi Adam, ku han geuteumeung bak Nabi Adam, tapi na bak umat Nabi Muhammad. Pertama, Nabi Adam sigoe salah gara-gara pajoh boh khuldi, meunyoe takheun salah ilèe, walaupun Nabi hana salah, nyan ita peudupat nyan ilèe enteuk, ya kan? Enteuk na teungku-teungku peugah lam pota ka pidato teungku nyan. Nabi ka hana salah, Nabi ka maksum, ikai pih kuteupeu dah. Nyoe cara lahé lé tapeugah. Cara lahé tapeugah, meusti tapeugah salah kan? Rak ta-eu keu nyoe fatakuna minadh dhalimin, zalim. Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi nyoe sigoe Teungku, nyang pertama teusuet pakaian. Nabi Adam sigoe salah Teungku teusuet pakaian. Itanyoe umat Muhammad Teungku meuribèe goe salah. Tasuet pakaian tapeubuet salah, tapi geupeusok bajèe Tuhan. Nyan ban sayang Allah keu umat Nabi Muhammad. Nabi Adam sigoe salah, suet pakaian syurga, teusuet pakaian. Itanyoe tasuet pakaian tapeubuet salah. Ureueng meuzina na geusok bajèe? Hana, geusuet pakaian ku, geumeulhon geumeuzina geupeubuet salah, tapi geupeusok pakaian lé Tuhan. Lheueh imeuzina Teungku jeuet isok ileue lom, jeuet isok bajèe mantong geubri idin lé Allah Taala. Padahai Allah kan beuôk sagai geupeugöt, syet meunyoe basa tanyoe geucukéh lé Allah, rét mantong geuwéng beuôk mantong geupeukreueh jaroe lé Tuhan. Jaroe teuphéng meunoe ban dua blaih, geupeugöt aki teuphéng, kiban aneuk sok ileue. Teutajak teuphéng meunoe, ileue kiban cara tasok. Jaroe teuphéng meunoe. Meuteulhon teuh ureueng-ureueng meuzina teutajak bak jalan, teuta-eu bak jalan keunan peue takhém. Roh takheun, layang Aceh, eh. Beuthat raya atra jeh, eh. Meusi lé contoh. Geupeugah meunan lé Tuhan, geupeugah lagée ureuëng stroke. Neu lawét nyoe teuh ureuëng keunong stroke na teujalok teuh. Bak geuduek pham reubah aju hanjeuet mumat lé sapeue kan bék oh sagai geupeugah lé Tuhan. Andai kata geupeugah meunan, tanyoe lam salah tasuet bajée tapi geubi bajée lé Tuhan. Nabi Adam teungoh sôk bajée sigoe salah, geusuet bajée. Saboh keuleubehan geutanyoe umat Muhammad, peugah lé Tuhan. Nyang keudua, Nabi Adam sigoe salah dari dalam syurga geupeuteubiet lé Allah. Sigoe salah geupeuteubiet lam syurga. Itanyoe umat Muhammad meuribée-ribée goe salah. Sigoe beutôi geupeulôp lam, sigoe beutôi. Mulai céh bak ma teupaléh, nyoe lakée meuáh bahasa gasa, bahasa Aceh teumieng cit meunan. Paléh udeb geutanyoe muda teupaléh, tuha paléh, bak maté teungku meuteumeungkheun, "La ilaha illallah," plak maté, game over teuh. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang akhé daripada udeb jih, akhé kalam jih, iteumeungkheun la ilaha illallah, dakhalal, tamong syeuruga. Keumeung tangan mak mama. Udeb teuh salah sabe-sabe, plak maté la ilaha illallah. Teuma bék tapeugah persiapan. Meu'entik, lôn kupreh lagée nyan mantong, hana tateumeungkheun. Sebab tanyoe meunoe ku, la ilaha illallah nyan kan, tanyoe maté teukeujot. Ureuëng teukeujot neu puta nyang biasa bak babah keu nyan meukheun. Ya kan? Ureuëng teukeujot, ipeukeujot lé gob. Meunyoe biasa Allah, Allah. Ah, lah bék ka peukeujot lôn ha. Ya kan? Bak tajak musibah, bak astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Allahu Akbar, teukeujot. Allah, la ilaha illallah, puta nyan. Nyan biasa. Tapi meunyoe kon biasa nyan, bai peukeujot lé gob, aneuk trueng keuh. Akan aneuk trueng. Puh, peukeujot lam puskesmas gitu. Menurutnya, menurut buat biasa. Itu nyang keumbak biasa nyoe, ya kan? Iji meunyoe hana biasa nyoe, ureuëng azan mantong, nyang azan hana biasa hana peutre. Nanti lagée pidato, itu ku peue geupeugah cit ka ék kah keunoe. Ureuëng azan nyan, azan di meuseujid ku hana biasa hana peutes. Na ureuëng kan, bak geuazan aléh memang meunan jeuet, aléh memang grogi. Lewat panyang léh tuwoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Tuboh hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Nyan bék tapike mangat sa. Teutaeu gob nyoe. Na ureuëng geudong imum, hana biasa, geutulak-tulak lé gob, meugeudong lé nyan. Allahu Akbar. Abéh Fatihah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal, sami'allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Dole likot. Amin. Hana biasa. Ka, meunyoe meunan maté geutanyoe meunurot biasa bak ba, biasa Allah, Allah bak ba ba. Nyoe biasa pula laén ka. Ha, maka rupanya nunggu ka. Nyang keudua ci neukalon, Allah Taala geupeugét umat Muhammad. Nabi Adam sigoe salah geupeuteubiet lam syeuruga, itanyoe sigoe beutôi geupeulôp lam syeuruga. Ka dua boh keuleubehan umat Muhammad. Nyang meunyoe tapeugah ceurita untuk ujai keuleubehan umat Muhammad, tapeugah meunyoe sip watée. Alheuh nyan puta lom, Nabi Adam meunan geupeutreun u donya geupeupisah ngon peurumoh Tuhan. Sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh. Itanyoe meusapat-sapat ngon peurumoh, peubuet salah lom, geupeusapat Tuhan. Aci neu salah tanyoe uroe nyoe lakoe hana seumayang. Keunong peurumoh, peurumoh hana seumayang, tapi sapat-sapat ju udeb sampai maté dua geuh. Nabi Adam sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh, itanyoe bandua salah aju, meusapat ngon peurumoh teuh. Sapat-sapat ngon peurumoh, na nyang tamong peunjara meukat sabu-sabu, peurumoh pih nyan buet, lakoe pih nyan buet. Ya kan? Na rumoh lakoe hana seumayang, peurumoh hana seumayang, meutamah aneuk, aneuk hana seumayang, trok meulintai, meulintai dan seumayang ban saboh weue geuh hana seumayang. Han cocok lé takheun keu rumoh. Ijih meunyoe rumoh na ureuëng seumayang, nyoe cit hana seumayang meukeupon, ju mandum hana seumayang, peue takheun, leumo na seumayang meusaboh weue. Hana, maka cocok that takheun weue. Saboh weue nyoe, mah tajeuet kheun inoe sabab inan na weue jangka. Nyang keunan meutajak ujong blang keunan pat gampông weue jangka, lam weue tinggai. Oh, maka yo tu cit padahai cit memang nyoe lam weue. Hai gampông weue, bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka padum boh kah kelebihan nyoe? Ya. Geupeupisah ngon peurumoh, tanyoe geupeusapat ngon peurumoh salah. Berarti leubeh tanyoe geupeugét lé Allah Taala. Alheuh nyan puta lom, Nabi Adam payah beurangkat, iho geujak u Arab, iho Meukah, hideh geutueng taubat Nabi Adam. Itanyoe umat Muhammad hana musti jak u Arab geutueng tobat Tuhan, lam keuleumbu geutueng tobat Tuhan. Sira taéh teuingat, "Ya Allah, dan ku geutat jai desya, ku neupeuamphon, ya Allah. Han lé kuulang buet-buet nyang kana." Pluek maté geutueng tobat Tuhan, maka lam keuleumbu geutueng. Nabi Adam payah beurangkat iho u Arab, meubuleuen-buleuen geujak ngon tapak. Iho idéh barô geuteurimong tobat. Meunyoe meunan nyan ban geupeuleubeh umat Muhammad. Ka, ci na eu lé. Meunan geupeutreun u donya Teungku. Iblih meunan treun u donya nan tuho phon ijak Iblih. U laôt. Meunan treun u donya Iblih ijak u laôt. Nyoe ci deungoe beugöt. Bèk enteuk lakoe neuh nyang jak u laôt ban woe enteuk ka neukheun ka iwoe Iblih lôn. Katanya lakoe, soe peugah Teungku Wahid beuklam geupeugah nyan. Laôt, Iblih ijak u laôt. Mai droeneuh ka neujak u laôt cit, maka nyan cit. Nyang takot droeneuh tamong rot pintoe teubiet rot jeundela. Iblih ijak u laôt kon jak keumawe Teungku. Kon jak boh pukat. Peubuet cit Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Jak upat Nabi Adam bak eungkôt. Di eungkôt bai deungoe ipeugah ju bak eungkôt laén. Ngon meupeugah-peugah di bak saboh laôt. Oh, kok bagah informasi eungkôt, Teungku, bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka teusebar keusalahan Nabi, barô geupeutreun u donya nyan ilée jak peugah Teungku. Rupanya Allah Taala geukalon supaya bèk panyang lé ceurita, bèk sampai troh u darat bahasa nyoe. Geucok eungkôt lé Allah Taala meugeusuet lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Laén mandum na lidah, lé manok na lidah, cicém na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Uleue meucabeueng lidah, tapi eungkôt hana li. Hana patéh singoh beungoh neupreh mugée teuiba. Bak eungkôt. Mugée, eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah droen neusut. Bèk neujak sut lidah lôn. Maka eungkôt geucabot lidah Tuhan. Keupeue? Bèk lé peugah-peugah keusalahan. Meunyoe meunan nyoe keuh saboh tamsilan, ya, nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyoe keuh bahwa tamsilan keu manusia nyang galak peugah keusalahan gob, nyang galak meuupat keu gob, nyan di akhirat geusuet lidah Tuhan. Di akhirat geusuet li, meuupat nyan uroe nyoe hana musti ngon babah mi eu. Pakon, bak Yasin bunoe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim," jaroe ipeugah haba. Uroe nyoe jaroe jeuet ipeugah haba mi. Kiban cara ipeugah haba jaroe? Ituléh. Ituléh bak HP, ipeuék bak TikTok, ipeuék bak Twitter, Instagram, bak Facebook. Upat keu geuchik, upat keu imum, inan. Kemudian upat. Tuléh. Pajoh ju, breuh raseukin ngat raya pulot, plak pui. Ibaca lé gob na ngon teuh 5000 bak Facebook, bak 5000 ieu lé gob. Paleng kureueng ka ibaca lé gob gara-gara tanyoe tuléh. Nyoe jaroe nyoe singoh akan ék saksi di akhirat. Maka gunakan media itu dengan baik. Tuléh beugét-gét, ibaca lé gob, jeuet keu ibadah sampai maté titreun pahala. Beugét-gét nyan mandum meuramah, nyang ubé kheun-kheun keu gob bak HP ka lheueh lôn eu mandum ka meuramah. Nyang upat gob, muphom keu gob. Gob ipoh idéh i Jakarta, gobnyan mupép-pép inoe. Oh, ka kheun teuh dudoe ka meumasalah ngon polisi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ka ié lé polisi. Nyang upat-upat keu gob. I donya ka bermasalah, peulom akhirat. Beugét-gét nyan, beugét-gét. Ya, nyang na Facebook, ya, tuléh beugét-gét. Bèk tuléh upat meuupat nyan. Ya. Meunyoe meunan Teungku, ureueng nyang meuupat di akhirat geucabot lidah. Nyang abéh yo tilom nan teupeue, kon di akhirat geucabot lidah. I donya geupeukreuh lidah Tuhan. Hana geucabot, geupeukreuh, nyan leubeh bahaya lom. Pajan geupeukreuh? Watèe maté, nyan cukôp yo. Watèe keuneuk maté Teungku, ka 3 minggu han maté-maté teuh. Lam rumoh sakét, lam kama ICU tanyoe. Beudôh ureueng jak peuintat tanyoe, geujak Teungku Imum, geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" Takheun ju keudeh. La ilaha illallah. Itu nyang mantong that. Oh. Gusok deungon imum. Oh, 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 oh. Jadi maté bah. Ilong na unda gok pakai oh. Ha, kan meunyoe jadi awak buka pengumuman ju ka seupôt oh. Jadi maté. Nah, padahai meunyoe tateumeung kheun lagèe bunoe dakhalal jannah. Rupanya nyoe sifeuet Iblih, nyoe geupeugah keu contoh dia. Di Nabi Allah Adam meunan treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam. Klik. Mau basa Pidie. Nabi Adam meunan treun u donya teungku geuseutèl laju un, un, un. Bak geuingat, ka pajoh boh khuldi. Ih, Tuhan ka lheueh peugah, "Wala taqraba hazihi syajarah." Meutoe bèk, i gobnyan ka geupajoh. Bak teuingat keusalahan, meugeumoe watèe Nabi Adam, un, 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 klik sabe-sabe. Dubna trép klik Nabi Adam. Ada riwayat yang menceritakan hampir 300 tahun lamanya. Rab bèe 300 thôn klik Nabi Adam, klik. 300 thôn klik. Geuklik sabe-sabe. Ie mata Nabi Adam rhoi teubiet teungku ka jeuet laôt di likot. Rupanya geupeutimoh bak kayèe dua macam, bak ie mata nyan timoh bak kayèe. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang bak ie mata Nabi Adam jih. Nyang keudua bungong lawang kléng. Keunan bungong lawang kléng neutiek-tiek lam goa. Bunga lawang hitam sekali, Bu. Hai lawang kléng, puta taneuk kheun maka hitam sekali, ya. Maka bungong lawang kléng nyang ngon kulét manéh geutiek lam kuah, lam ie, pakon jeuet bak ie. Geutôi lé ureueng, hai jeuet bak ie mata, hana geuteubiet ie mata teungku. Cicok bungong lawang kléng ngon kulét manéh, lambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, geuteubiet lom ie mata. Rupanya dudoe geupeugöt binatang lé Allah, jeuet binatang. Watèe ka jeuet binatang, ubena binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jieb ie mata Nabi Adam, cukup mangat ie mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai, mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, watèe geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Allah Adam. Meugeulapor ubak Allah, "Ya Allah, puta Adam, binatang nyoe, ya Allah, pakon binatang nyan? Ipeugah ie mata lôn, dia jek lôn, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Leubeh limat, leubeh mangat, leubeh leuzat bak lôn," kheun Allah, "daripada bak jih." Pakon? Ie mata ureueng nyang rhot ingat keu ya, rupanya leuen apui lam donya nyoe ngon ie. Meunyoe meunan apui nuraka jeuet peuleuen ngon ie. Ngon ie peue? Ngon ie, peue ngon ie manoe droeneuh? Ngon ie mata. Lhèe boh ie nyang paleng gèt lam donya. Nyang peurtama ie iteubiet bak jaroe Nabi tu. Pernah watèe teujadi prang ureueng cukôp khueng di Arab pané ie sampoe uroe nyoe payah na ie teungku. Rupanya Nabi neupeugöt jaroe, bak ceulah-ceulah jaroe Nabi treun ie brung, ureueng meureupah-reupah jak jieb. Nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya. Sigoe tok iteubiet, karena watèe Nabi, uroe nyoe hana iteubiet lé, Nabi hana lé kan? Ha. Itu ie nyang paleng gèt. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt, ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi ta, Nabi, ie mon Zam, nyan ie nyang paleng gèt. Nyang keudua, nyan ie Arab bandua. Nyang keulhèe na lam gampông tanyoe. Peue ie? Ie mata umat Muhammad. Nyang teugeuklik teuingat keu desya. Nyan ie mata nyang rhot nyan geutampong lé malaikat, geupreuek ateueh ureueng nyan singoh lam nuraka, keunong bak muka, leupie bak dada, leuen apui nuraka. Nyang keujeuet beuseuréng taklik. Taklik beuteuingat keu desya, tapi meutanyoe uroe nyoe dukut teuingat keu desya kon taklik cit teukhém teuh. Aci woe rumoh teuk tes ata nyan. Trok rumoh lakoe duek ikeue, peurumoh duek likot. Peuleueh lampu meusiplôh menit taduek taingat keu desya nyoe reutak tanyoe cit kon taklik teukhém teuh. Ban taingat keu desya. Ha, ah, ah. Geutanyong peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Geutôi lakoe, "Teuingat ku watèe meucewek ngon gata reubah tangén lam blang." Dudoe meugeukhem duek peurumoh likot. Geutanyong lakoe, "Keupeue takhém gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Watèe meucewek nyan ka na reubah tangén, ilôn ateueh ateueng, droeneuh ka laék keubeue." Teuingat keu desya hai tem teuklik tu. Aci, nyan payah tanyoe malam-malam uroe raya, meusti geutanyoe ureueng inong kan? Nyoe lakèe meu'ah contoh. Si tanyoe ureueng inong malam-malam uroe raya nyang sigoe-goe nunggu. Seumeu udép teukadang sigoe lagèe nyan kan, taduek malam uroe raya, taduek taingat keu desya. Tameungadu bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Cukôp jai desya lôn, ya Allah, desya rayeuk, ya Allah. Nyang peurtama, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, ya Allah. Balée bak sampéng rumoh dayah lam gampông hana kujak beuet, ya Allah. Gadih kukon jameun, ya Allah, tamat SMP geujok bak SMA lé ayah. Ada nyang geukirém u Banda geudeh bak kak, tamat SMA langsong kuliah, hana kujak beuet, ya Allah. Ya Allah, Teungku, desya lôn, ya Allah, deuet na jai lôn hana kubeuet, ya Allah. Nyang keudua, hana kuseumayang, ya Allah, le that tinggai seumayang watée kujak kuliah. Tamong poh 2, ya Allah, woe siteungoh 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Ikée cit nyang kupreh-preh. Oh Tuhan, watée kujak kuliah jameun kusok siluweue keutat-keutat that. Padahai kujak bak Al-Muslim, kana Al-Muslim ka keu awak agam, Al-Muslimah hana. Kok keutat-keutat kusok siluweue, ya Allah. Na nyang peureunah, ya Allah, dan kunyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang sigoe cukôp brat keutat kusok, ya Allah, ukoran kutoh geuntot han iteubiet. Watée kutran-tran kan han iteubiet, han ituho teubiet. Na nyang peureunah rabah iteubiet. Ah! Nyan desya lôn nyang peurtama, ya Allah. Desya lôn nyang keudua, ya Allah, ya Tuhanku. Watée kana lakoe lôn seuréng that beuteunak lakoe, ya Allah. Nak nan tu'oh beuteunak. Ijih meusi teumeunak meunyoe ka le-le nyan teumeunak sigoe. Meunyoe ka le goe kon lé teumeunak, beuteunak. Lagée ureuëng peulara manok meunyoe saboh nyan memelihara ayam. Meunyoe ka le, beuteunak ayam. Seubab até ka le. Tiep-tiep uroe teunak lakoe, lakoe bangai. Tinggi-tinggi. Bangai. Meugom bangai. Untoe na keu lakoe, gara-gara meugom nyan keunan aneuk miet. Bukan, bukan keunan. Astagfirullahaladzim. Ben keunoe malée gob. Ya, ni. Nyan bak tateunak-teunak lakoe, kok jai desya ngon lakoe. Hanya desya ngon ureuëng chik teuh meutamah desya, desya teuh lom bak tapeubiyeu aneuk hana tajok bak peundidikan, kok jai desya, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn." Brum, rôk ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe muyum that-that miyueb. Ngon peuleuen apui nura, tapi payah ata nyan. Na ureuëng inong di Balée Kiro nyoe malam uroe raya geuklik ubé raya geugeudam-geudam maleue teungku, tapi kan kareuna nyan. Kareuna lakoe meukawen laén. Ubé raya geuklik. Lakoe paléh. Taloe takue kée geupeubloe inong laén geuba. Bita keu geulanteue. Ha, nyan keu model-model nyan, nyan klik keu nyan, nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watée trok lam nuraka, brum, geupreuek ateueh geuh nyan. Lagée geupreuek Pertamax. Apui-apui palaén keunan mandum ijak. Ya, tapi meunyoe teuingat keu desya ngon peuleuen apui nuraka. Nabi Allah Adam lagée nyan, geuklik sabe-sabe. Rupanya teududoe teuingat Nabi Adam, boh peue taklik man sabe-sabe. Meutingat keu Siti Hawa, ho ka Siti Hawa, barô teuingat, karab bée lhée reutôh thon barô teuingat keu Siti Hawa. Meunyoe meunan beudôh Nabi Allah Adam geubeurangkat, teubah tajak. Peue tadong man bak thot, barô jak. Ho jak, ikeudeh keu u barat. Keudeh u barat. Ho barat tu? Oh, keudeh. Ilôn sang keudeh barat. Pokok jih keudeh ka u barat. Nyoe teuka ka geujak Nabi Adam. Menurut informasi ka lewat Jeunieb. Hai u barat geujak. Uroe cukôp tutong meugeudum-geudum bak kayée tan timoh sibak naleueng tan timoh siôn. RBT hana sapeue tan. Sidroe geuh lam donya nyoe, ci neubayang lé. Geujak sabe-sabe Nabi Adam. Meuploh-ploh thon bak jak nyan rupanya troklah u Meukah. Watée trok u Meukah meureumpoklah saboh bukét. Geukalon lé Nabi Adam, nyan nampak ateueh bukét nyan taék supaya tadong ngat leubeh manyang lom ngat jiôh takalon. Beudôh Nabi Allah Adam ék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, di ateueh bukét geumeudoa Nabi Allah Adam. Meunyoe bahasa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, ya Allah, treb that-that ka kamoe hana meurumpok, ya Allah." Geumeudoa Nabi Allah Adam. Rupanya lheueh meudoa nyan meudeuh teuk Siti Hawa teungoh geujak. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta jabal, bukét, rahmah, artinya bukét kasih sayang. Nyang keujeuet meunyoe na tajak haji, tajak umrah, iba tanyoe teuk bak bukét nyan. Ék bak Jabal Rahmah nyan. Nyang meunyoe na neueu Jabal Rahmah nyan na tugu saboh raya, tugu ipeugét. Ék keunan ureuëng meulomba-lomba, ék keunan ilong roh jih watée lôn jak teungku salah ék. Padahai meunyoe tajak rak keue na reunyeun ipeugét nyan seumén meunan mangan, ék ilong rak likot ku ék. Ukok raya-raya batée dan kon lôn mantong that ramé ureuëng ék, adak meulôn sidroe meuhi bangai ku sidroe lam kawan nyan. Tapi karena ureuëng ramé-ramé ék laju hana meuhi bangai. Rupanya ék watée trok watée na batée bebe raya na tugu teungku. Lôn kalon teuk trok keunan ijok spidol lé ureuëng. Rupanya ipeusewa teungku spidol nyan. Meunyoe tacok nyan sab tatuléh-tuléh galak eu gob teumuléh. Alèh nyan meulakée teuk péng ku jai-jai lakée péng. Ilôn hana roh lôn tueng ku. Ha, rupanya tuléh ureuëng sab tuléh-tuléh macam dum tuléh. Ya, beuna. Oh, lheueh tuléh-tuléh nyan padahai i Tuhan kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Lôn kalon ureuëng lheueh tuléh nyang basa Arab, basa Arab, nyang basa Indonesia ka tuléh ju inan. Ilôn bang kujak keunan hana pat tuléh lé, lôn ku ka peunoh tuléh. Peue ta ituléh lé ureuëng, ituléh nan jodoh. Di ureuëng asai jak ituléh ju nan jodoh pulan ituléh, ilôn han kujeuet tuléh, lôn takot roh keunong ateueh jodoh gob, meurot teuk keu lôn teuk. Ka paké lôn ngon gob. Meunyoe roh awak-awak balée kiro, meusti jodoh awak balée kiro rot keu lôn hom lah jeuet tadamé-damé. Meunyoe roh jodoh di kitchen, iteumeung ipoh dah lah keupiah ku. Padahai geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng kan sab, lheueh nyan duek ju bak lungkiek batée, lôn kalon, lôn peurati, duek meudoa deh. Nyan meudoa deungoe nyan ka lheueh lôn prediksi lé lôn. Pasti doa lakée jodoh. Hai, na aneuk miet muda, teungku trok keunan meudoa, meunan meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang tari, nyang cantik, nyang putéh, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, ya. Ya, pokok jih, ya, nyang ban tamat kuliah lah. Nyang pura-pura hana roh bacut, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi Maulana, ya Allah." Hai tanyoe keu meunan ngak gaul beu kan, dak bahasa piang. Lagée ureuëng keuneuk muntah peugah haba. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Seperti duek miyueb tendai. Kana na cuco, trok keunan ngon peurumoh geujak. Meudoa cit. Geukheun bak peurumoh, nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Bék deungoe lé peurumoh geuh. Lam até geuju. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh ka na likot. Geu-eu lé likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng balée kiro, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Ih, peurumoh likot, andai geudeungoe, "Amin." Nyoe sangkira geuteupeue nyan doa lé peurumoh, ngon batée bak ulée lakoe, kok ma keunoe lam doa hana woe keudeh lé. Rupanya, i peurumoh juga, amin, i peurumoh ka teuraru that, mantap lagi, amin. Rupanya i peurumoh na doa cit. Hana peugah-peugah bak lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Meunoe keunan amin, neubi lakoe laén, i malaikat keupeue ka peulaku dua nyoe. Kuantok ulée ban dua, ka teubiet asam lé. Bukai lé. Teungoh taceurita keu Nabi Adam bubuet ka u balée kiro iplueng. I Nabi Adam ban deuh Siti Hawa geutreun geujak meureumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat peurtemuan Adam ngon Hawa nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah? Kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa seuteulah pisah dari syeuruga. Ban meurumpok teungku hana geutanyong Nabi Adam, "Ho kajak beureugon? Bak rumoh soe kapiôh?" Ureuëng tan, "Boh ho kajak?" Ya kan? Ban meurumpok dua, teubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Nyan ni, ata geupeugah Tuhan meunoe, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe kapajoh, kah zalim. Rupanya ka pajoh. Maka Nabi Adam mengaku zalim. "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim, ya Allah, lagée droeneuh peugah. Ka zalamna, kamoe ka zalim droe, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," kamoe ureuëng nyang rugoe dua boh teumpat, rugoe donya, rugoe akhirat, ya Allah. "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Nyan doa Nabi Adam. Hana pre-pre ngon "Rabbana zalamna." Tapi doa Nabi Adam watée nyan teungku, "Bainas samawati wal ard," antara langét ngon bumoe, meugantueng doa. Sehingga ka treb-treb that meudoa ngon "Rabbana zalamna" nyan. Bak saboh watée, Nabi Adam bertawasul. Peue tawasul Nabi Adam? Geusangkot doa. Meunyoe basa tanyoe peugét tembusan tée surat nyan na. Tée takirém surat keudeh bak gubernur, tembusan bupati, tembusan camat. Meunan tembusan ngat lewat proposal. Rupanya Nabi Adam pih meupeugét tembusan. Nyan keu tawasul. Geumeudoa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan bak meuceukat keu beureukat Muhammad, meugok-gok aras. Aras meuhayun aras. Pat aras nyan? Bak langét nyang nan tupat langét keutujoh. Hai ateueh langét keunam kiban tupat. Rupanya meugok-gok aras. Nyan barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad, "Wa lam akhluquhu," golom kupeugét Muhammad. Nabi Muhammad golom, sebab nabi nyang pertama geupeugét Nabi, nyang aneh Nabi Adam nyang phon geumeudoa ngon nabi nyang terakhir Nabi Muhammad. Nabi Muhammad meuna golom. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta?" Pat katuri kah? Golom kupeugét, "Wa lam akhluquhu." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi," watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée geupasoe roh Nabi Adam ku dari ujong gaki ék roh. Ijép roh bacut-bacut, trok bak lipat teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt iék lom roh, trok bak keuieng ipiôh. Dari keuieng iék bak dada, trok bak dada ipiôh. Dari dada iék bak rukung. Nyang keujeuet tanyoe lagée nyan teuh keuneuk meulinggai. Nyang keujeuet watée ureuëng keuneuk meulinggai ban tamat bak ujong gaki ka leupie. Tapeuék bacut bak lipat teuôt, bak lipat teuôt ka leupie. Tapeuék ju keunoe bak pusat ku. Keunoe bak dada ka leupie. Rupanya roh iék bacut-bacut, trok ju bak rukung keunoe, iteubiet ju. Nyang keujeuet ureuëng puntông gaki, hana maté kadang ureuëng puntông gaki, na ureuëng ka sikhan puntông gaki, hana maté roh ka iék keunoe bak lipat teuôt. Na ureuëng ka jikoh sikhan teungku, rupanya hana maté lom, roh ka iék bak dada. Rupanya meunyoe ureuëng plak takoh takue maté, rupanya roh ka keunoe teubiet ju. Walaupun rohnya hana meupat-pat iduek nyoe kan. "Wa idza sa'alaka 'anir ruh," ya, pai tanyong bila tanyong bak gata tentang roh, nyan tapeugah, "Ruhu min amri rabbi," roh urusan tu. Tapi kan secara adat meunan, ureuëng putôh gaki hana maté. Ureuëng na ikoh sikhan hana maté, tapi ureuëng meunyoe ikoh takue maté ureuëng. Rupanya roh keunoe watée trok roh bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," geubeuet ulée Nabi Adam, teuh tamong roh phon. Siap meubeuet ulée. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam. Geukalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, ya Allah. Meutuléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alimtu, lôn teupeue, ya Allah. Meunyoe nan droeneuh, ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk yang mulia, sesuatu yang mulia, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Nyoe cit meugandeng ju lheueh nan droeneuh, ya Allah, nan Muhammad nyan hana meukaleueng ngon nan laén. Meunyoe meunan neupeuamphon lôn, ya Allah, neupeuamphon kamoe ngon nan Muhammad, ngon nan kon ngon Nabi Muhammad. Nyan leubeh nan Nabi nyoe. Ngon nan Muhammad nyan neupeuamphon, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin" nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Nyoe nyan ka peugah ka beutôi ya Adam. Geupeuamphon desya Nabi Allah Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Sampai dalam riwayat, Nabi Adam geurindu that-that geuneuk kalon kiban hi Nabi Muhammad. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah ya Allah Muhammad nyan ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Galom lôn peugöt." "Kon ya Allah, adak galom neupeugöt, watée keuneuk peugöt singoh, neupeuleumah bak lôn, rindu that lôn keu Muhammad. Lôn meukalon kiban Muhammad nyang akan neupeugöt nyan." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, beuet jaroe dua gata. Ban dua jaroe gata beuet." Geubeuet jaroe Nabi Adam. "Ci kalon bak ukée gata." Geuyue kalon bak ujong gukée. Geubeudôh Nabi Adam geukalon bak ujong gukée. Deuh Nabi Muhammad bak ukée nyoe. Bak ukée nyoe. Watée geukalon deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugöt lé Allah, geubeuet jaroe Nabi Adam.